Taurusa mararazan 要合定要有哩嘛，就大沙湾那里，就萨卡合定要有比都，就那台北艺术节真爱，适合那里要迪巴萨亚卡鸟，要话就在那可是大西哇老老安爱就是，不开就巴萨在yan makasepat yaw sepat ti sa kanyaw pasaya to zao nangi taitan zao kingkias na kanyaw sakay sa salakyaw na kanyaw pasanaku kanyaw patayta setangi na zaway na janane nunura na tumuzu ta siwa buradan ta unnam da na zao makafu yahakit mautu taja mulafu tutangi simkna ay zao zana sekawaru ay zao kaninan ay na zaway waway wong 艺术节。澳洲爱在有那原住民在有肯亚赛在有黑臂章乐团进来，在有嘛在都当一来在有那艺术节爱在有嘛是门不离离在开都在有各自版图进来。Matatapon kanya tu tatuzuma ay zao sa tukinay sa tsayay isa na tu kapting ya rusyak zao zana sa taay zuma ay sikaman sa tsay zao pakamasana tu tana za zuma ay yechi kaya sakay stangi mlizakay mazmunay mipiray tu zao lahat sakay zao akapela jin ay patatapon zuma kaya ipiran patapunan na kaya tu zana masangay zao danay paninguan ay kaya zao kaninan ay ni pasaya na kanya tu zao zana isipay zao pasnaku kanya tangi zao ta taipakan ay zao 艺术节那里，ta uturu butin dedananani siang atuti zao menamu ngipatay ta tu mazmunay may sastakay raw raw tu za taay na zaway 艺术能量jina pasbak tu mazmunay。今年的艺术节很特别的是，我们的青年创作家，那么跟国际的这些艺术家导演们制片人共同合作。 Setangi zao tataypakan ay zao zanat kaninan ay zao nanit mingak ay zana tu zao saka urusa penting ya usepat ay zao maala ay tu cinci jiang zat ay zao pasacayan zao zat ay zao zana piuma ay zao sampu ikesi jina ay pasnaku ay zana tu izana tu kengkeas zao zana nantaway nengi ipiran ay kaninan ay damu zao patapunana tumblizakay tu nazaway wawayay nazaway kakit singkatazay kanyaw tataypakan。 那我基本上认为，艺术节最重要的功能是一个平台，是一个交朋友的平台，就是艺术家跟艺术家交朋友，然后艺术家跟观众交朋友，观众跟观众交朋友，所以这是一个交朋友的活动。 Ta urusa maralazan yaw kapting ya ulima tasawan zao saka kapting ya upitu ay zao zana 台北艺术节zao zao zana 澳洲zata ay zao zana 原住民的肯亚赛zao zana。 zao 黑臂章乐团进来，zao kaya zao zana piuma ay pasacayan ta di sampui kaya zao ngit kanyaw pasaya tu tatazuma ay zao kengkias paipir tu mazmunay cihuyus manuay.